Mersi, ou pe swiv nou edision linformasion an kreol. Dabor bann tit. Nouvo souch COVID-19, Minister Lasante finn koumans bann prosedir pou aste enn laparey pou permet idantifie bann zenn mitan sa viris la, pou osi avoy bann esantiyon ki li finn gagne parmi bann pasian isi dan Lond, pou kone si sa varian la li prezan dan Moris. Metro Express, disi avril pou ena ankor 5000 a 7000 dimoun ki pou servi sa transpor la dan Moris, avek lantre an operasion tronson Quatre Bornes Rose Hill. Konpagni la finn osi prevwar bann rekritman. Bann prodwi ek servis lokal, zot deplizanpli privilezie par bann konsomater depi ki finn gagn COVID-19. Se enn de bann konsta prinsipal Observatwar bann PME depi zanvie ziska out sa lane la, plis ki 2000 PME finn fini anrezistre zot avek SME Mauritius. Ek deor, Lenn finn detekte sis ka varian koronaviris ki finn dekouver dan Grann Bretagn. Bonswar. Dabor, Minister Lasante finn koumans bann prosedir pou aste enn Next Generation Sequencer, enn laparey ki pou permet idantifie COVID-19 so bann zenn mitan. Fas a laparision enn nouvel souch dan Rwayom Ini, finn koumans bann demars pou ki avoy bann esantiyon COVID-19 ki finn gagne avek bann pasian dan Moris a Linstiti Francis Crick dan Lond pou kone si ena sa nouvel souch la lor nou teritwar. Nou fer lepwin avek Kavinda Pessar. Fas a laparision enn nouvo variant COVID-19 dan Lerop, Minister Lasante finn reazir e finn anklans bann prosedir pou fer lakizision enn Next Generation Sequencer ki pou permet idantifie bann zenn mitan sa viris la a Moris. A nivo Moris mem pou fer bann mutational studies, nou fini dimann enn, ki nou dir enn next generation sequencer. Me lerla nou kapav fer tou bann sa mutational studies dan Moris mem. Antretan, lotorizasion Institi Virolozik Francis Crick a Lond finn obteni pou ki Moris kapav avoy bann esantiyon COVID-19 preleve opre de bann pasian a Moris pou konfirme ki sa nouvo variant la li pa prezan lor nou teritwar. Kan sa nouvo mutant inn vini, nou pran kontak avek Francis Crick Institute dan Lond, ki enn WHO Collaborating Centre pou influenza. E nou dir zot ki nou pou anvay enpe bann esantiyon depi isi, ki zot pou kapav dir nou lerla ki tip de viris e eski ena bann mutations. Le 21 desam dernie, gouvernman morisien ti inpoz bann restriksion de vol lor Rwayom Ini ek Lafrik di Sid. Aparision sa nouvel souch la finn soulev enn kestion, bann vaksin COVID-19, eski zot pou touzour efikas fas a sa nouvo variant la? Nou bizin atann enpe pou kone ki lefe sa vaksin la ena, konbien immunity li pe done. Eski kan enn dimoun pe fer vaksin, li proteze kont enn reinfection, kouma nou dir, swa nek li kapav gagn enn infeksion ki mwin severe. Me tousala, nou pou kone dan lavenir. Mem si sertin siantifik pe dir ki nouvo variant COVID-19 li pli kontazie ou ankor pli mortel, bann lopinion pe diverze. Okay, I don't think it's a major issue. I think it's interesting from a virologist's point of view, looking at how the mutation changes over time. Touzour etil ki bann serser atraver lemond pe esey sern bann propriete sa nouvel souch la pou esey readapte bann vaksin si bezwin e. Dan domenn transpor, disi avril, Metro pou transport ant 5000 ek 7000 dimoun anplis avek lantre an operasion tronson Quatre Bornes Rose Hill. Toulezour, 14000 pasaze pe deza pe fer traze Rose Hill Port Louis an Metro. Ek semenn dernier, Metro finn anrezistre enn rekor, swa 20000 pasaze. Plis detay dan reportaz Azim Kodabux. Disi avril 2021, prosenn faz Metro Express, setadir ant Quatre Bornes ek Rose Hill, pou rant an operasion. Metro pou relie Quatre Bornes ek Port Louis dan lespas 25 minit, sis trin pou lor ray. Toulezour, 14000 pasaze an mwayenn servi sa mwayin transpor la, sirtou pou al travay, enn sif ki pou kapav ogmante apartir avril prosin. Apartir avril, me koumsa, le metro pou pran depi Quatre Bornes pou al Port Louis dan anviron 25 minit. E osi, o nonb de pasaze pou bien ogmante osi, apepre par 5 a 7000 pasaze an plis ki pou pran le metro depi Quatre Bornes pou al Port Louis. Apre enn lane loperasion, Metro pou fransi labar 3 milion pasaze dan bann zour ki pe vini, avek enn sif rekor 20000 pasaze ki finn gagne pandan semenn Noel. Pandan sa enn an la, nou finn fer boukou bann sikse. Letan ti fek koumanse, nou ti atenn anviron 17 000 pasaze ek nou ti pe expect anviron 14 000 par la. Pandan Covid, biensir, nou pa ti opere. Apre Covid, la, nou koumans ameliore inpe. Me la, nou trouve ki bann pasaze pe kontigne vini. E la, pou Lanwel, nou kas enn rekor, ti gagn anviron 20 000 pasaze, plis de 20 000 pasaze. Rezo Metro Express Limited pou kontign devlope an 2021, pou ena plizier rekritman, sirtou o nivo maintenans ek bann loperasion. Ek mo pe pran konesans sa text la ansam avek ou. Minisipalite Port Louis, atraver so Chief Executive, finn ekrir a ladministrater par interim Katedral Saint-Louis, Per René Bergouignoux, pou rapel li protokol dakor signe avek minisipalite ek donk fabrik Lakatedral Saint-Louis, le 31 oktob 2008, lor lespas ver laplas Katedral. Minisipalite rapel ki lobzektif ti kreasion enn espas ver ek kloz 10 protokol dakor la dir bien klerman ki okenn rasanbleman piblik ou enn lot aktivite pou organize laba san lotorizasion de de parti. Minisipalite Port Louis insiste ki li pou apresiab si sa de parti konserne la, swa Katedral ek Minisipalite Port Louis, respekte sa kloz la. Depi zanvie a out 2020, plis ki 2000 PME finn anrezistre avek SME Mauritius Limited, enn sif ki pe kontign ogmante, sirtou apre dekonfinnman. Se enn de bann konsta prinsipal ki Obzervatwar bann PME finn fer. Li osi note ki bann prodwi ek servis lokal, zot de plis an plis privilezie par bann konsomater, sirtou depi ki finn gagn Covid-19. Apartir 2021, SME Mauritius pou miz lor ameliorasion kalite bann prodwi bann PME. Madvi Jagannath pe dir nou plis. Nonb bann tipti ek mwayenn antrepriz lokal angaze dan restorasion ek sekter manifaktirie finn ogmante depi zanvie a out 2020. Se seki resorti de enn de wit letid ki finn realize par Obzervatwar bann PME ki oper sou SME Mauritius Limited. Kat letid finn fer avan peryod konfinnman e kat apre. Nou finn vinn avek pa mal d'obzervasion, pa mal de rekomandasion ki nou finn met dan le newsletter ki nou finn lanse desam dernie, e nou pe donn sa bann PME afin ki zot kapav gagn zouti pou zot travay e ki zot kapav mie servir bann konsomater lokal, bann konsomater morisien. Sa bann letid la finn osi demontre ki avek lavennman de Covid-19, bann konsomater privilezie bann prodwi ek servis lokal, seki explik demars SME Mauritius pou vinn avek bann plan ded pou amelior kalite apartir lane prosenn. 2021, nou pou travay sirtou o nivo de lakalite, parski nou trouve ki bann konsomater zot demander de lakalite, e osi bann PME konpran ki bizin donn lakalite. Obzervatwar PME, li operasionel depi septam 2019. Li osi ena pou obzektif akonpagn gouvernman dan so priz desizion lor bann mezir soutien pou konsolid lekosistem antrepreneryal. Anviron 2339 petit ek mwayenn antrepriz anrezistre opre de SME Mauritius Limited ziska azordi. National Parks and Conservation Service pe donn limem 5 an pou restor so bann park nasional dan Rivier Nwar ek Bras d'Eau. Bann rezion Bel Ombre ek Ile d'Ambre osi konserne. Pou sa proze la, li finn gagn anviron 200 milion roupi depi Linion Eropeenn. Proze la batize Mauritius From Ridge to Reef ek li inklir restorasion bann manglie. Se enn reportaz Jemila Mourad Peerbux ek Daniel Haiti. Moris, li setiem pei ki plis expoze a sanzman klimatik, selon World Risk Report, ki dat de 2017. National Parks and Conservation Service anvi sanz sa, bizin retablir bann lafore indizenn pou rann nou ekosistem natirel pli rezilian. Prinsipalman, nou pe get bann landrwa kot ena bann espes anvaisan ki pe afekte bann lafore andemik. Nou ena bann plas kot ni pena lafore andemik ditou, kot nou pou rekree serten parti lafore, parski zot bizin konpran ki nou ena bann patch kot nou ena bann plant indizenn, be enn fwa kan nou restor bann patch la, omilie parfwa nou ena bann patch kot pena nanye. Alor nou pe replante, nou pe rekree lafore laba. E lerla kan nou ariv lor lakot, nou ena osi enn konponant de restorasion de mangrov ki dan sa proze la. E tou sa pe osi pou servi kom bann landrwa ki li pou donn bann servis ekosistem a bann personn ki viv otour de sa bann landrwa lafore la, par exanp bann planter avek bann polinizater e ot, sa osi enn ti konponant de proze la. Nor-Es ek Sid-Wes konserne par proze Ridge to Reef ki Linion Eropeenn soutenir. Les deux régions principales identifiées sont les régions qui se trouvent à l'intérieur du parc national et qui se trouvent maintenant dans la nouvelle réserve biosphère, une partie dans le sud à Bel Ombre. Il y a aussi un component qui se trouve à l'île d'Ambre, où là-bas nous avons une forêt, on va peut-être créer complètement une forêt indigène sur l'île, où nous avons déjà commencé le travail et le projet va nous aider. Et aussi, c'est une des plus belles mangroves qui nous reste à Maurice et travailler aussi sur la mangrove là-bas. National Parks and Conservation Service pou restor ou kre bann lafore lor enn siperfisi 100 ektar. Proze la pou koumanse lane prosenn. Lane pe koste ek kan nou koz fin dane, nou osi koz lor bann renovasion ki nou fer lakaz, ki bann Morisien pe fer pou bien akeyir nouvo lane ki pe vini. Bann kinkayri pe fer boukou lavant. Zisteman, Sarah Ono Nokchedi ek so lekip ti Vacoas pou konn plis lor sa. Enn bon kout pinso pou relook enn lakaz an sa peryod lane la, li inportan. Pou sertin, bann ti renovasion pou akeyir le Nouvel An, se enn tradision. Pou lezot dimoun, bann zour konze ki presed Nouvel An, se bann sel moman ki zot gagne pou ratrap bann travo ki zot pa'nn konplete. Mo pran enn pe lapintir, mo fer enn renovasion kot mo granper, so lasam. Depi konbien zour ou pe pinn? Anfet, zordi mo'nn koumanse. Ayo mo mank enn tigit, la mo pe terminn li. Mama pe travay lizinn, ayo pe atann gagn konze, lerla mo ed li pou fer renovasion kot li lakaz. Me mo krwar nou pou sanz rel, nou ti ena bann rel ansien la, be nou met inpe bann ron la aster, bann nouvo la. Bann travo, mo fer enn kout lapintir partou, mo trouve koumadir ena bann sipor ki bizin sanze, bann rel, mo pe sanze. Bloke travay, pa gagn letan. Be zordi nou trouve nou gagn zour konze, nou pran zour konze, kapav fer bann zafer la. Fer enn kout partou prop. Apar sa, lapintir, fer enn kout lapintir partou. Bann kinkayri pe profite pou fer de bonn zafer. Bann lavant inn bese sa lane la konpare a bann lane presedant. Se lafin lane, li evidan ki tou bann dimoun pou vinn aste bann zafer. Me pa telman exelan. Ou gagn bann ti retous, lapintir, pinso, rido, tou lezan se koumsa. Dan bon nonb bann fwaye, Lasin Silves pou selebre non selman otour enn bon repa, me osi dan enn fwaye renove, prop ek dekore. Swit a enn problem teknik lor enn avion Air Mauritius yer, vol MK 126 ki ti bizin al Rodrig 11h45 azordi finn anile. Tou bann pasaze ki ti fer zot rezervasion pou vwayaz par bann lezot vol disponib, demin pou ena wit vol depi ek ver Rodrig. Ek de zour avan Nouvel An, bann preparatif ek asa pe miltipliye, me bizin pran bann prekosion pou ki bann festivite deroul san okenn insidan. Mauritius Fire and Rescue Service finn mobiliz so bann efektif depi le 15 desam. Li fer apel a lavizilans. Reportaz Usha Moussai. Apre selebrasion Nwel, ena dernie preparatif pou akeyir nouvel ane, bann petarad zot pou touzour prezant, me bizin pran prekosion e bizin pran prekosion pandan le griyad. Sirtou kan nou pe plas aparey la, fode pa li alinteryer lamezon. Toultan nou gard enn distans omwin 3 met, pa mem dan garaz, se enn plas ki bien, pa mem anba enn pie, nou bizin gard enn plas ki tre lwin avek bann kiksoz ki konbistib. E la, kan nou pe alim nou griyad, fode pa nou servi bann prodwi flamab. Donk nou servi, sirtou ena bann prodwi ki nou fer absoliman pou alim griyad. Bann zanfan, tou sa bizin bien lwin, sirtou parski ena lafime ki li prodwir, sirtou bann personn ki asmatik, tre, tre inportan. E nou rekomann zot gard enn siyo delo, parski toutfwa si sa inn flanbe, nou kone enn kiksoz a la porte pou nou kapav tegn sa griyad la. Autre chose à surveiller, pandan gro lapli, evit tou kontak avek bann kab elektrik a haute tension e evit fer bann instalasion elektrik a la va-vit. Nou iliminasion, fode pa enn de lanpoul ki brile ladan. Fode tou li bon, so bann sirkwi li bon e nou pa brikole. Plito nou get enn dimoun ki bien kalifie pou fer sa bann instalasion elektrik la. Nou bizin tre, tre pridan, sirtou kan nou pe koup bann zarb. Fode pa nou met nou a risk. Nou kapav fer sa demann la o nivo CEB, se kapav vinn koup sa bann brans la. Sirtou nou gete, se pa partou sekirize, se pa tou nou bann papie bien ramase, nou pa kone inondasion delo kot kapav rantre. Tou nou bann kiksoz ki inportan, nou bizin mete dan enn sase an plastik, nou kapav gard li dan enn plas ki bien inportan. An ka dirzans, apel lor hotline 115. Mauritius Fire and Rescue Service finn mobiliz plis ki 200 ponpie pou peryod 15 desam 2020 o 15 zanvie 2021. Dan bann lezot nouvel, minis Yogida Sawmynaden finn prezant li devan mazistrat Bibi Zeenat Kassamali dan kad private prosecution ki vev Soopramanien Kistnen finn loze kont li. Validite enn private prosecution lor baz enn akizasion provizwar finn dominn an grann parti bann deba dan lakour. Plis detay dan reportaz ki pe swiv. Minis Yogida Sawmynaden finn prezant li devan mazistrat Bibi Zinat Kassamali dan kad private prosecution loze kont li par Shakuntala Kistnen, vev Soopramanien Kistnen. Validite enn private prosecution lor baz enn akizasion provizwar finn dominn an grann parti bann deba dan lakour. Reprezantan DPP finn dir ki enn dimoun kapav loz enn private prosecution atraver enn akizasion an bonne et due forme, ek non atraver enn akizasion provizwar kouma li ete dan sa ka la. Li konsidere ki lakizasion provizwar devan lakour, li void ab initio, swa non valid de le depar. Met Raouf Gulbul, avoka Yogida Sawmynaden, partaz mem lavi ek finn demann ki private prosecution la rezete, enn pwin ki finn konteste par Met Rama Valayden, ki reprezant plenyant la. Lakour pou ekout bann argiman tou bann parti le 7 zanvie prosin, dat alakel Yogida Sawmynaden pou bizin revinn dan tribinal. Apre ansien komiser lapolis finn et arete a la mi-zourne par CCID, Mario Nobin ti an kour de distrik Port-Louis sou enn akizasion provizwar using office for gratification sou Prevention of Corruption Act. Dan ka Mike Brasse, li finn retrouv liberte apre enn kosion 75 000 roupi. Li finn sign enn rekonesans de det 2 milion roupi. So bann avoka finn prezant enn mosion pou ki rey sa akizasion provizwar la. Li pou debati le 12 zanvie prosin. Se enn mesaz ki pe sirkile sa bann zour la lor WhatsApp, kapav ou finn resevwar li. Se enn mesaz lor enn of kado, me atansion, lakoz se enn scam ek pa bizin klik lor lien ki ena dan mesaz la. Enn kominike finn sorti lor sa, plizier ka finn raporte. Se enn reportaz signe Christelle Lebras. Si ou finn resevwar sa mesaz la par WhatsApp lor ou telefonn ki anons ki ou finn ranport enn kado, sirtou pa ouver sa lien la e pa transfer li a ou bann kontak. Se enn scam, enn arnak anlign. Sa mesaz la pe sirkile depi yer e so bi inik se kokin tou ou bann done personel. Seki arive, kouma nou klik lor sa link la, ena enn malware ki kapav fini instale dan portab. E seki arive, ena bann informasion personel. Par exanp, ena bann malware ki apel backdoor Trojan. Li kapav pran bann informasion e li pe avoye touzour an background, ou pe servi ou portab, ou pa okouran, e sa pe al direkteman kot hacker. Bann informasion, li kapav bann informasion personel, tel ke bann informasion finansie, bann kart kredi, ou mem bann foto. Ok? Dezieman, seki pe arive, kan nou pe forward sa ver enn dimoun, tou sa bann koordone de sa bann ver enn dimoun la, sa osi pe kolekte par sa hacker la. Alor, li fini gagn bann kontak, demin li kapav vann sa bann kontak la enn lot konpagni pou bann rezon piblisite, kelke soz koumsa. Alor, se enn zanr de harvesting, an mem tan, li pe avoy malware. CERT-MU finn resans plizier ka depi yer, sitiasion pe swiv ek zot finn emet enn kominike. Nou gagn bann ka ki'nn raporte kot nou e, anfet, ena plizier bann personn inn forward sa bann mesaz ki pe sirkile lor WhatsApp la. Alor, toutswit, nou emet enn alert pou informe lapopilasion. E ena bann ka osi ki'nn raporte kot nou, kot bann personn, zot pa'nn resi pran bann prekosion neseser, zot inn klik lor sa link la. Alor, apartir de la, ena bann mezir ki bizin pran, parski normalman, si ena enn malware ki pe instale dan ou portab, li bien inportan ki mem dan portab, ou ena enn antivirus ki instale, ok? Alor, si pena antivirus, li rekomande ki zot instale enn antivirus e fer enn scan dan ou portab. Fode pa klik lor sa bann tip de link ki, sirtou ki ou pe resevwar li de lapar de bann etranze. An sa peryod fet la, nou aprann ki ena bann kart de ve anlign ki kapav osi et bann arnak anlign. Meyer mwayin pou protez ou, se ignor zot. E si ou panse ou enn viktim, ou kapav raport bann ka lor sit web mocos.govmu.org. Nouvel deor dan Lenn, bann lotorite saniter finn deklare ki sis dimoun ki finn fek sorti Rwayom Ini finn teste pozitif a nouvo varian COVID-19, finn plas zot ek bann dimoun avek ki zot ti an kontak an izolman. Lenn finn osi sispann ziska fin desam tou bann vol depi Lagrann Bretagn. De mo lor meteo, enn kouran der modere ek lezerman pertirbe pe sirkil lor nou rezion. Pou prosenn 24 er, pou ena bann peryod niazez aswar avek bann avers pasazer, sirtou dan lest, lesid ek lor bann oter. Tanperatir minimal, 19 a 21 degre lor plato santral, 23 a 25 degre lor lakot. Pou ena botan demin gramatin ek bann peryod niazez lazourne avek bann avers pasazer, sirtou lor lest ek plato santral. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann oul depi lesid ki fer, bann oul plito ki fer 2 met. Mare ot demin 1h38, mare bas demin 7h02, leve di soley 5h32. Nou finn ariv lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. 19h30, ou pou retrouv Thierry Ramasawmy lor MBCN pou zournal an franse. Bonn sware.